Quando che nasci e cresci, la prima parola è mamma. Sei piccolo e c'è fame, chi chiami? Tu chiami mamma. Tu fai i primi passi, ti sorregge la tua mamma. Vai a scuola e non sai, dimmi come si fa mamma. Ma stai a letto e con la febbre, che c'hai bello de' mamma? Tu cresci e gli anni passano, c'hai capelli bianchi, mamma. Tu piangi a un funerale perché non c'è sta più, mamma. Quando che chiedi la grazia, preghi che ti aiuta, mamma. Sei vecchio e stai a morì, l'ultima parola, mamma. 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 Mamma.